Lapawòl pa yenki van. Kouté AIS Radio 105.8. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Mbote, djambo, ani sogoma, byen bonjou. Nou adan Renésans avè Djolo asi AIS Radio. É nou ka rètwouvé nou pou bèl ti randévou a dimanch maten an nou, 10 è pou midi, zò sav nou tout la ansanm, é nou ka pwenté zòrèy pou nou kouté sa ki ka palé di sa nou yé. Avan nou komansé, annou voyé bénédisyon pou zansèt an nou, é annou voyé osi, annou mandé yo ban nou enspirasyon pou nou pansé byen, pou nou palé byen é pou nou aji byen. Nou ka voyé bénédisyon pou pèp Gwadloup, bénédisyon pou péyi Gwadloup, bénédisyon pou jènès Gwadloup. A wi, an kontan an ka rètwouvé zòt. Apré on simenn otila nou vwè onlo évènman pasé. Donk, nou ka rèdi ki émisyon an nou sé Renésans. Renésans sé on émisyon otila nou ka pran tan dékouvè, rèdékouvè ou aprann réyalité é konésans syantifik é èspirityèl an nou. É sa èkstraòdinè, piski dé pafwa nou pa ka imajiné, ében, zansèt an nou ki rivé pa bò Gwadloup, yo té ni tou sa konésans zansèt a yo té ba yo, é nou érityé tou sa. É dé pafwa sa ka bon pou rèmèsyé yo, pou di, pas yo andiré, yo pasé onlo péripési, yo sipòté onlo biten ki té rèd avan yo té vwè bout fè nou vin sé nonm-la, sé fanm-la, sé timoun-la nou yé, timoun a péyi-la nou yé jòdijou-la. Alò, fò nou sa sonjé, rèmèsyé yo pou tout konésans yo ban nou, pou tout lanmou yo ban nou, pou tout fòs yo ban nou, é tout sakrifis osi yo fè pou yo té fè nou pran doubout an nou. Donk, sé sa. Émisyon-lasa, évidaman, nou ka palé di syans, pas éfèktivman, nou pa dan menm larèl ki lézòt. Nou, nou érityé on pansé ki ka di ki syans é spirityalité ka woulé ansanm, ansanm. Spirityalité a Lafrik ka di lasyans, donk spirityalité an nou ka di lasyans osi. É sa, sa fasil a vwè, lè ou konnèt avèk ki mo nou ka palé, é lè ou konnèt pwisans é ou konnèt adan ki larèl chak mo nou ka sèvi avè'y adan lang an nou touléjou, yo kay, adan ki larèl yo yé, ében, ou ka rètwouvé ki dimansyon syantifik ki ni adan, dèyè, ki kaché dèyè chak mo nou ka sèvi avè'y. Senpleman, nou pa konnèt. É nou pa ni pon moun, byen souvan, pou montré nou sa, pou fè nou ouvè zyé an nou. Alò, éfèktivman, asi lang an nou, ében, nou ka rèsté ka aprann li, aprann maké on lang, mé rèstan-la, nou pa ka kenbé'y, nou pa ka vwè'y. Sé konsidiré dé zyé an nou bandé é nou ka travèsé kilti an nou, travèsé lang an nou, travèsé lè tan, travèsé mès é labitid an nou, san janmen nou pé ay an fon a tout biten. Donk, nou pé nonmé'y, byen souvan, kilti an nou, nou pé nonmé'y, nou pé èspliké ka i yé, mé nou pé pa di ola i sòti, é nou pé pa di ki dimansyon syantifik ki kaché dèyè'y, ki dimansyon spirityèl ki kaché dèyè'y. Nou sé on gran pèp, an pé di zòt sa, é an ka èspéré sa ki ka pran labitid kouté nou touléjou, ében, an ka èspéré yo ka pran konsyans di sa. Alò, sé lokazyon pou mwen rèmèsyé asosyasyon Sisters B é misyé Yvan Miat, ki sé on moun ki ka kouté nou toulé dimanch. An ka voyé bèl bonjou ba'w, Yvan. Ani Sogoma, an ka voyé bèl bonjou ba'w. É donk, nou té ni on bèl kontré jédi pasé, a 7 è di swa. É nou palé di orijin an nou, nou palé di lang an nou, nou montré kijan lang an nou koumansé kréyé, nou vwè ki sé on biten ki pran onlo, onlo tan, sa konstwi asi plizyè milénè, a pa on bagèt majik ki fè ayen, a pa Éwopéyen ki pòté lang an nou ban nou, pas sa pé pa ègzisté, pon pèp pa kréyé on lang pou on lòt, é pou lòt-la adopté'y san mété grenn sèl a'y adan. Donk, sa ki pasé, sé ki zansèt an nou rivé avè lang a yo. É kòm lang éwopéyen, lang fransé, mété grenn sèl a'y adan lang an nou, ében, nou pran onlo mo a lang fransé, mé zansèt an nou wou-ékri sé mo-la adan pansé senbolik a zansèt a yo, yo wou-ékri dapré gramè a lang a yo, é nou sav ki jòdijou nou ja pran konsyans ki sa zansèt an nou té ka palé, lé prèmyé Gwadloupéyen, lé prèmyé Afriken ki rivé Gwadloup, ében, tout sé lang-la yo té ka palé la, sé on sèl kalité lang ki sé kopt. É kopt, ka kopt yé, sé dènyé stad a éjipsyen ansyen. Anhan. Dènyé stad a lang éjipsyen. Ki vé di, lè Grèk é Women rivé, sé konsa yo té ka palé lang-la. É kòm apré sa, sé moun-la yo kité Léjip pou yo ay asi Lafrik de Lwès, ében, pratikman tout lang a péyi Mandeng, ki sé dyalonké, ki sé soninké, ki sé wolof, ki sé banbara, ki sé lang dogon é tousa, ében, sé on sèl kalité lang, non a'y sé kopt. Donk, imajiné, lè ou vwè yo kenbé tout sé Afriken-la, yo kenbé la, asi kòt wès a Lafrik, asi Kongo, é ki sé menm lang-la, sé menm kalité lang-la, ében, ka zansèt an nou ki rivé Gwadloup, koté 1643, ka yo pé ka palé? Si a pa on lang kopt, sé sa. É sé sa ki ka fè ki, sé sa ki ka èspliké pou ki biten lang-lasa, kèlkèswa la Afriken té yé, kèlkèswa si bitasyon yo té yé, malgré yo pa té ni kontak yonn èvè lòt, ében, sé lang-lasa ki dévlopé. Mé pi enpòtan ankò, pi lwen, sé sa ki ka fè, ében, Matinik, Gwadloup, Giyàn, Lwizyàn, tout koté Afriken pyété, ében, yo ni okazyon dévlopé lang-lasa. Sòf ki, ében, sa ki ka konté osi, sé lèksik a péyi-la ki kolonizé yo la, péyi-la ki dominé yo la. É donk, ében, ni sa ki dévlopé dé fòm a lang-la èvè lèksik a lang anglé. Nou, nou dévlopé èvè lèksik a lang afriken, a lang fransé, piski sé lèksik a lang fransé nou fè rantré an lang-la. Mé ni dòt ki fè'y èvè panyòl, ni dòt ki fè'y èvè lang olandé, ni dòt ki fè'y èvè pòtigè. Mé sé toujou menm baz-la, piski sa ki mèt adan lang-la, sé pansé senbolik-la. Mé nou ké ni lokazyon détayé sa. Alò, tousa, sé té pou rèmèsyé asosyasyon Sisters Bay pou akèy-la yo ban nou la, pou akèy-la yo rézèvé pou piblik-la, pou pwofésyonalizm a yo osi, en, yo montré yo trè pwofésyonèl, trè karé, trè byen òganizé, épi osi on dimansyon a lanmou, a, kijan yo té di sa, sé kè ki ka palé la, sé kè a yo ka palé, a lè yo ka akéyi on moun, é ou ka vwè sa, sé dé moun ki ni gran kè, sé dé moun ki ni on gran kè. É mwen, an ka di sa, an ka di zòt, woulo bravo pou asosyasyon Sisters Bay, é woulo bravo osi, é mèsi pou envitasyon-la, paskè zòt ban mwen okazyon patajé tout konésans-lasa èvè frè é sè an nou, timoun an nou. É sa ki enpòtan, sé ki sa ka pèmèt piti a piti, tout moun ka pran konsyans a valè an nou. Donk, zòt fè on travay fòmidab. A pa yenki on moun zòt envité, zòt travay pou péyi a zòt. Zòt travay pou péyi-la, zòt travay pou limanité. Donk, sé sa an té vlé di. Donk, nou ké kontinyé osi, asi menm larèl-la, pou di ki nou ni plizyè enstriman nou ka sèvi avè'y. Émisyon-lasa, Renésans, ében, nou ka travay asi baz osi a paj Facebook, pas nou ka mété dé dokiman dé pafwa, nou ka mété dé éléman, é nou ka lésé zòt, nou ka ba zòt on simenn pou zòt pé sa pran tan ay gadé é di kijan sé sé dokiman-la nou ka mété la, kijan zòt ka vwè sa, ka zòt ka konprann adan. É apré, lè dimanch apré rivé, ben, nou ka ni lokazyon rantré adan èsplikasyon é pou édé chak moun konprann ola nou kay avè, adan konpréyansyon a lang an nou, a patrimwàn an nou, paskè dèyè lang-la ni filozofi, ni syans, ni tout kalité disiplin a sa yo ka kriyé lé syans imèn. Donk, ni antwopoloji osi. Donk, sa vé di nou ka aprann ki moun nou yé, mé avè vizyon an nou, vizyon-la nou érityé di zansèt an nou la. Pa sa moun ka di di nou, mé sa nou sav nou yé. Dakò? É an ké li on ti fraz ba zòt talè, é zòt ké konprann adan ki dimansyon fò nou voyé pawòl-lasa. Donk, nou ni on paj, non, sé Renaissance AIS Radio asi Facebook pou sa, pou sé ègzèsis-la. Nou ni osi on paj, on gwoup, non, sé le Club des auditeurs d'AIS Radio. É donk, tout moun ki ka kouté radyo-la, ében, yo byenvini, si yo vlé enskri yo, ében, zòt ké sav tout enfòmasyon asi sa émisyon-la ka fè, asi sa radyo-la ka fè, radyo AIS osi ka fè. É zòt ké sav osi tout manifèstasyon osi ki pé òganizé, ki entérésan, é sa té entérésan pou zòt ay voyé on kout zyé asi sa. Pou kontinyé chimen an nou adan konésans a nou menm. Bon, fò an palé zòt osi dè lékòl Fondbwa Wouchikam, pas sa pa tou di pran konsyans a sa ou yé, fò ou étidyé. É zòt tann ki ka gran nonm-la toujou di nou, Cheikh Anta Diop. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, et aucune paresse ne saura nous dispenser de cet effort. Armez-vous de science jusqu'aux dents. Allez à la connaissance directe et arrachez votre patrimoine culturel. Si ou pa ay chèché vérité-la, si ou pa ay chèché konésans-la an choukay, ében, ou pé jen vwè klè. Ou pé jen vwè klè. Si ou ka konté si sa moun ka di ou yé pou pé sa avansé, ou pé ké vansé. A, kwè mwen. Donk, fò nou vérifyé. É zòt sav, nou ni onlo moun ki ka di yo sé dé gran syantifik, ében, yo ka di'w, bon, mais toute la science est unanime à penser que, pou yo kontrèdi'w dé pafwa. Ében, lè moun-la ka di zòt sa, fò yo di, an, an, toute la science, ban nou on ègzanp. Ki liv, ki moun ki maké'y, adan ki paj, asi ki référans, é ki prèv i ka mété dèyè sa i ka di. Sé konsa pou nou woulé aprézan. Pa pran dlo mousach pou lèt. Pa lésé moun fè zòt pran on 6 pou on 9. Ay vérifyé tou sa moun ka di. É mwen, an toujou di zòt konsa, mwen, an ka ba zòt éléman, mé sé pou zòt ay vérifyé, en. An vé pa zòt kwè mwen si pawòl. An vlé sa an di la, ében, zòt pé ay vérifyé a tou moman. Pas si zòt vérifyé'y, é zòt vwè sa an di zòt sé vérité, an sav zòt ké aprésyé travay-la. É zòt ké anvi kontinyé kouté sa an ka di zòt, é kontinyé enstwi zòt osi. Ay chèché osi sa ké ba zòt fòs, ay chèché osi zòt menm enfòmasyon-la. Mé si an manti ba zòt, ében, on sèl biten an ké mérité, sé ki zòt ban an do. Dakò. Mé an ka pòté mannèv pou zòt toujou aprésyé sa an ka fè, piski sa an ka fè la, an pa fè'y pou mwen, an ka fè'y pou zòt. Vwala. Pi sa, éfèktivman, ou sav, on moun ka ni onlo aktivité adan vi a'y, é dé pafwa ou ka fè dé chwa. Mé mwen fè on chwa, pasé 2 zèdtan chak simenn èvè pèp Gwadloup, pèp ki ka kouté nou. É sa sé kon on misyon, ében, on randévou nou ni ansanm pou nou apwofondi, pou nou ay pi lwen adan sa nou konnèt. Vwala, é sa nou mérité konnèt, pas ni dé biten nou pa té ni chans, ni enfòmasyon nou pa té ni chans trapé lè nou té jenn. Ben, fò pa timoun an nou tonbé adan menm biten-la. Jòdijou, ében, nou ni zouti pou nou montré timoun an nou, ében, on 6 sé on 6, on 9 sé on 9. É sé sa nou ka chèché fè. Alò, nou ka wouvin adan on ti moman. Nou ka wouvin adan on ti moman. Avan sa, fò an di zòt, bon, si zòt vlé étidyé, éfèktivman, nou ni lékòl Fonbwa Wouchikam. Alò, si zòt vlé kontakté lékòl-la, niméwo-la, sé 06 90 20 67 16. 20 67 16, sé on pòtab. É sinon, ni paj Facebook. Lékòl Fonbwa Wouchikam ni on paj Facebook osi. Épi apré sa, ou ni on adrès mail osi, sé Lékòl Wouchikam, lekolwouchikam@gmail.com. Sé adrès email a lékòl-la. Sé on latilié nou ka pran tan étidié é nou ka réfléchi osi asi ki lékòl pou timoun an nou dèmen. Kijan tout sé konésans-lasa, nou pé tradui adan on pwogram pou timoun an nou aprann lékòl. A wi, nou ka woufondé nou. Mé prèmié zouti-la, sé konésans. Donk, mété konésans douvan, é on konésans solid, on konésans timoun pé ay vérifié. Si sé on palé anlè, ében, i ké pasé, van ké chayé'y, si pawòl-la pa solid. Mé si pawòl-la chouké adan on vérité, ayen pé ébranné'y. Vwala. Donk, nou ka wouvin adan on ti moman, é nou kay kouté on bèl ti kout mizik. Pas jòdi jou, nou kay koumansé étidié lang an nou. Donk, nou asi péyi Gwadloup jòdi jou. Ében, nou sòti kouté an bèl mòso a an gran mizisyen Gwadloup, non a'y sé Edmony Cratère, ki té ni an gwoup dan lé zanné 80, yo té ka kriyé Zépis. Misyé-lasa, sé té an gran, gran pèrkisyonis, é menm si anlo moun pa gè konnèt li, ében, i fè an bèl parkou, i ékri an bèl liv osi, asi kijan timoun pé viv ansanm, an ti kont, é sé li ki fè tout ilistrasyon-la. É i té ka viv pa bò Toulouse. É misyé-lasa, ében, an ni lokazyon vwè'y jwé lè an té étidyan a Toulouse. É zòt sav, i té pèrkisyonis a an gran nonm, an gran chantè Toulouse. Dépi an di an gran chantè Toulouse, zòt tout ka vwè, éfèktivman. I travay avè misyé défen Claude Nougaro. Sé pou di zòt. É sé tanbou-la ki mennen'y jis la. Ében, i fè an bèl mòso, non a'y sé Gwadloup. É kòm jòdijou nou kay palé di lang an nou, ében, jòdijou vwayaj-la ké fèt anlo adan mizik a péyi an nou. É kijan artis ka tradui spirityèlman adan mizik a yo, kijan yo ni lanmou pou péyi a yo, lanmou yo ni pou péyi a yo, épi anlo osi pwojèksyon, en, kijan yo ka vwè péyi-la ka évolié, mésaj yo ni pou jènès a péyi-la, pou moun a péyi-la, pas nou enmé tè-la, lonbrik an nou téré la. É donk, sé té misyé Edmony Cratère. Wi, alò, an té ka di zòt osi, en, nou pibliyé asi entènèt osi on lyen otila zòt pé kouté émisyon-la an dirèk, menm si zòt pa ni radyo, pas fò zòt sav, en, nou ni moun ka kouté nou tout koté, nou ni moun ki konèkté an Gwadloup, ni moun ki konèkté an Frans, é ni moun ki konèkté Matinik, ni moun ki konèkté Ayiti é ki ka kouté nou alè-la la. Donk sé pou di zòt ki émisyon an nou ka pran on chimen. I ka pran on chimen. Bon, alò sa, fò nou salyé tout moun ki ka dékouvè émisyon an nou jòdla. Wi, pas ni onlo moun ki poko konnèt li, mé an sav dé moun kon Yvan é dòt ki ka fè onlo travay pou fè moun konnèt émisyon-la ka ègzisté é pou di tout moun pran tan a zòt kouté'y. É donk, an ka di zòt byen bonjou, mbote, sa vé di lapé, djambo, sa vé di lapé, ani sogoma, sa vé di byen bonjou. Ében, nou ka di zòt byen bonjou. Nou ka di zòt byen bonjou. Donk, nou ké fè zòt sonjé osi, alò, fò an ba zòt on présizyon, on présizyon. Dimanch pasé, an anonsé konférans a Dibon Barimbok, ki sé on wouchachè, ki sé on konféransyé, ki sé on ékriven, ki sé on istoryen. Ében, boug-lasa, i ké fè on konférans, non a'y sé Origine et fonction du carnaval. Mé, an péryòd-lasa an té anonsé konférans-la, ében, nou té pou fè konférans-la a Réminen Souta. A, zòt sav, sal a Réminen Souta, i byen, mé nou ka riské manké plas. Donk, nou déménajé konférans-la é i ké fèt Sant Sonis ki ni dé fwa pli plas ki sal a Réminen Souta. Sé pou zòt ni zèz a zòt pou zòt pé rantré é pou twouvé plas pou tout moun ki vlé vin kouté konférans-lasa, piski dépi nou anonsé, téléfòn ka fè chacha, en, pas moun bizwen ransèyman, sav. É sé vré ki on lè, ka rivé, otila fò nou konnèt réyèlman orijin a tout tradisyon an nou. Sé vré, nou ka vwè lé biten dapré sa nou viv lè nou té timoun. Onlo moun ki adan mas dépi lontan, sé sa yo ka rakonté. Yo ka ba'w témwanyaj a yo asi sa yo viv lè yo té timoun. É sa sé on bon biten, piski sa ka pèmèt moun pran konsyans ki tradisyon-lasa i adan nou dépi lontan. Mé, asi baz a mo nou ka sèvi pou nonmé tradisyon-lasa, ében, fò nou pé, nou menm osi, ay fouyé pou nou woumonté pi lwen ankò pou nou konprann réyèlman ka ki kaché dèyè kannaval. Ében, pouki biten moun ka sèvi èvè fwèt? Ében, onlo moun ka konsidéré sa sòti an tan a lèsklavaj, lyannaj-la sé lèsklavaj. Sé sa nou té ka kwè. Mé sa pi ansyen ki sa. Wi. Avan menm krétyen té rivé, avan menm kristyanis té rivé, sa té ja ka fèt. Adan ki koté, ében, sé sa zòt ké sav. Pouki biten moun ka mété gwo siwo si po a yo pou yo défilé? Ahan. Ében, fò nou sav ola sa sòti. Pouki biten, lè ou wè moun ni gwo siwo si yo, yo ka éséyé sali moun ki akoté? Sé Gwadloup sa lévé, sa? Sé la Gwadloup sa komansé? Non. Si an di zòt ni plizyè milyé lanné sa ka fèt, zòt ké kwè mwen? An, ében, vin kouté konférans-la. Pouki biten ni plim konsa an kannaval? Sé pou kopyé Brézil? Sé pou fè on èspès dè kannaval a touris? Non, plim-la, non a plim-la, sé non a on divinité, en. Dakò? Non a plim-la, non a sann-la, non a goudwon-la, non a siwo-la, gwo siwo-la. Ében, tou sa sé imaj a non a on divinité zansèt an nou té ka vénéré. É sé la krétyen pran'y é yo mété'y adan ta yo. Vwala, fò sav sa, chak biten vin biten pa rapòt a on dòt biten. Ében, pawòl-lasa pé pa pi vré ki sa. Donk, le 18 févriyé, nou kay pran tan analizé, étidyé, konprann, épi nou ké vin èvè osi on ti kanè, en, oubyen sa ki fo pou nou pran nòt. É wi, moun ki ka palé, ka travay adan domèn kon sosyoloji, antwopoloji, mizikoloji, psikoloji, wi, istwa, é tout sé domèn-lasa, ében, fò zòt sav, plas a zòt, sé la i yé le 18 févriyé. Piski zòt ké ni onlo zouti pou zòt konprann sosyété a zòt. Sé sa travay-la. A pa yenki pou vin ba zòt on enfòmasyon é tou di zòt èvè on pakèt enfòmasyon. Non. Sé ba zòt zouti pou zòt menm adan domèn a zòt apré, zòt avansé pi vit é zòt ay pi fon adan konpréyansyon a sosyété an nou. É sé sa nou ka vizé. É donk, konférans-lasa, an ka woudi, sé 18 févriyé, 7 è d'swa, Sant Kiltirèl Sonis, an ka woudi Sant Kiltirèl Sonis mèsi davwa yo pòté bon mannèv pou pèmèt nou fè konférans-lasa adan bon kondisyon. Donk, nou ka salyé tout pèsonèl a Sant Kiltirèl Sonis é an tèt a'y, dirèktè-la ki sé Eddy Compère. Vwala. Donk, nou ka di zòt mèsi déja pou tou sa ki ké pran tan a yo déplasé, mé asi baz a kijan téléfòn ka sonné, an sav, sé on randévou, ében, ki ké enpòtan é ki ké édé nou konprann ola nou kay. Donk, sé sa an té vlé di zòt. Bon, dènyé fwa-la, nou palé osi di kèsyon a zansèt é nou ay pi fon adan sa nou ka konprann di orijin a tradisyon an nou. Épi, fò nou, an di zòt konsa, pa ni kèsyon a lajan, kon moun ka kwè, fò yo bay ladim, sé biten-lasa, deniers du culte, pa ni sa. An di zòt, èvè on kalbas dlo, zòt pé onoré zansèt a zòt. Piski zòt pé di, ében, an ka vidé kalbas dlo-lasa an mémwa a zòt, mémwa a tout zansèt an mwen, pa ègzanp, koté manman dépi tan nanni-nannan jik an tan an nou la, syèk an nou, é tout zansèt an mwen koté papa dépi nanni-nannan jik syèk-la nou ka viv la. É nou pé onoré yo. Alò sa sé pou komansé. Épi, ou sav, en, on zansèt ki adan lenvizib, i pa ni kò, donk i pa ni pon dimansyon matéryèl, mé jès-la nou ka fè pou yo la, ében, yo ka aprésyé'y. A pa yo ki ké bwè dlo-la, dlo-la ka woutounen la i sòti, piski sé tè-la menm ki ka bwè'y. Donk, i ka woutounen adan sik a lavi. Fò zòt konprann sa. Mé jès-la zòt ka fè la, ki zòt ka onoré zansèt a zòt, sé sa ki pi fò la. É dé pafwa osi, si zòt ni on zansèt osi, zòt sav adan fanmi a zòt, bon, yo té byen enmé on manjé an patikilyé, on ti pla zòt ni labitid fè, ében, ka i ka anpéché ki jou-lasa, ében, zòt ka pran on, zòt ka kuit manjé-la, épi, avan zòt sèvi pon moun, zòt ka pran on zasyèt, zòt ka mété tibwen adan on zasyèt, zòt pé mété asi kad a finèt a zòt. É zòt ka di, ben vwala, sa sé pou zòt. É zòt ka lésé'y la. É apré, bon, lè a manjé rivé, zòt ka mété tab a zòt, tout moun ka sizé, yo ka manjé an fanmi. Ou ka lésé'y konsa, é lè landèmen maten, ben, ou pé dépozé'y an pyé on pyébwa, pa ègzanp. É lanati ké rèsiklé'y, piski foumi ké vin manjé'y, anfen, sé lanati menm ki okipé di rèsiklé'y. Mé sé jès-la ki ka konté. Dakò? Ni dé moun osi ki pozé mwen on kèsyon pou sav, wè, ès fò ni on lotèl a zansèt ou ès fò pa ni on lotèl a zansèt? Mwen, pou lè moman, an poko ka di zòt fè ou pa fè. Mé sèl biten an ka di, lè ou vwè on moun ni on lotèl a zansèt, sa ka bon ou ni lotèl-la adan on pyès ki ka fèmé, é sé yenki sa ou ka konsakré pyès-lasa pou sa. Sé yenki pou onoré zansèt a'w ou ka rantré adan pyès-lasa. Mé lè ou sav ou la, sé on pyès ou trankil pou priyé, pou an kominikasyon avè zansèt a'w. Pas sa pa bon, an di zòt, nou palé di sa yo ka kriyé vèb diven, nou sav ki pawòl ka kréyé. Donk sa pa bon, lè ou vwè ou ni on lotèl ki dédyé pou zansèt a'w, é zansèt a'w la, épi ou ka di nenpòt pawòl, pa ègzanp, oubyen ou ka ba moun bouch pa lakòlè, pa ègzanp, sa pé rivé, pawòl a on moun pé dépasé'y, on jou i kòlè. Ében, sa pa dwèt fèt douvan on lotèl a on zansèt. Non, sé pa on bon biten. É fò ou rèspèkté. É fò pa ou ba on pawòl ki pa solid, fò pa ou ba'y okazyon manifèsté é konkrétizé. Zòt ka konprann sa an vlé di. Donk, sa vlé di sé on gwo rèsponsabilité, lè ou ka mété on lotèl a kaz a'w. Si ou sèten pawòl a'w pa apézé, é si ou pa ni on koté ki dédyé pou mété lotèl a zansèt a'w, si mété ou pa ni, é ki ou ay, pa ègzanp, an jaden a'w, onoré zansèt a'w èvè on kalbas dlo, i bon. An ka di on kalbas dlo, mé sa pé on pòt dlo osi, sa pé on vè dlo osi ou ka vidé, en. Alò, fò pa zòt rèsté fèmé asi kèsyon a kalbas. Bon, si sé on kalbas, sé byen, mé si zòt ni on lòt jan pou fè menm jès-la, i bon osi. Dakò? Donk, pou lè moman, nou poko ka palé dè kèsyon a lotèl a zansèt, piski an ka di zòt, fò zòt ni on koté ki rézèvé pou sa. É donk, mwen, an pito ka anvi di zòt, fè'y senp, fè lé biten senp, pa konpliké ayen, pa konpliké ayen. Donk, sé té pou réponn on kèsyon yo té pozé mwen. Donk, an vlé di zòt osi, adan tout anons, sonjé ki 14 é 15 ni on kolòk ki ka fèt Senklòd, é otila mwen menm ké ni a entèvyenn, ké ni Dibombari Mbok osi ki ké vin entèvyenn, ké ni Bwemba Bong, ké ni Dominique Monotoukha, ké ni Damy Leco, ki sé on avoka Matinik, non a'y sé, adan lavi, tout moun konnèt li, asi Georges Emmanuel Germany. Wi, é pou ni osi Théophile Obenga. Nou poko ni répons définitif a'y, mé nòmalman, i pou la osi. Dakò? É nou kay palé di valè a sa nou yé, é aprann enmé nou adan sa nou yé, asi baz a sa nou yé. Bon, alò, ni on moun osi ki pozé mwen on kèsyon, on fwa, é si i vlé konèkté spirityèlman avè tradisyon a zansèt a'y. Alò, fò zòt sav ki, pou sa ki pé, tini on vwayaj ka fèt Kamewoun. Alò, vwayaj-lasa, sé 19 a 29 òktòb 2020. I ké koumansé lè 19 òktòb, i ka fin lè 29 òktòb 2020. É non a vwayaj-lasa, sé Voyage initiatique au Cameroun, 10 jours au pays de la grotte. 10 jours au pays de la grotte. É donk, sé on gran tan a pataj, piski sé vré ké ni vizit, mé nou ké kontré osi, adan vwayaj-lasa, nou ké kontré osi dé pèsonalité ki sé dé wa tradisyonèl, mé osi dé moun ki sé dé gran inisyé a péyi-la, a tradisyon a Mbòk, tradisyon Basa. É sé dé moun ki ké èspliké nou ankò plis biten asi valè a sa nou yé. Nou sé timoun a dyaspora, mé sonjé osi, nou ni konèksyon èvè sa, piski an ka di zòt, lang basa, piski sé an péyi basa vwayaj-la ka fèt, dakò? Péyi Basa, Batimpo, fò sav sé menm pèp-la, mé yo ka pòté plizyè non. Basa, Batimpo, dakò? É gid a vwayaj-lasa, gid touristik an nou, gid-la ki ké mennen nou, ki ké èspliké nou tout biten-la, sé Dibombari Mbok, boug-la menm ki ké vin pou fè konférans-la asi origine et fonction du carnaval. Donk sé on moun ki konnèt, piski papa'y sé on Mbok, papa'y sé on Basa, é manman'y sé on Ewondo. Dakò? Donk sé on moun ki chouké an péyi a'y. É donk, ké ni onlo évènman entérésan é pou tout moun ki vlé konnèt, ki vlé fè vwayaj inisyatik-lasa, an ka ba zòt dé niméwo. Alò, ou ni on madanm, non a'y sé Mwaye. Alò, niméwo-la sé 06 96 07 09 19. 06 96 07 09 19. Ou ni on lòt madanm osi, non a'y sé Maud. Maud, sé 06 96 51 61 17. 51 61 17. É donk, sinon, zòt pé kontakté osi on madanm ki a Pari, ki ka santralizé tousa, li menm sé on Kamewounèz. Non a'y sé Milène. Alò, Milène, zòt pé jwenn li o 06 46, 06 46 63 64 64. 06 46 63 64 64. Donk, pou zòt alé, an ka fè zòt sav ki fò paspò a zòt valid, é fò i valid jis an mwa d'avril 2021. Sa enpòtan. Si paspò a zòt valab jis an avril 2021, ében, i bon, zòt pé woulé. É donk, kriyé sé moun-lasa, si sa ka entérésé zòt, é si, pou sa ki mandé mwen pou kèsyon a vwayaj inisyatik é a on konèksyon avè kontinan-la, é on konèksyon spirityèl, on konèksyon spirityèl ki sèten, a pa biten an kouyonnad, sé on biten ki byen òganizé, piski asosyasyon-la ki ka òganizé la, non a'y sé Ndjèlyi. Ndjèlyi, sa vé di le chemin de la connaissance, le chemin de la connaissance. Chimen a konnèt. Donk, sé dé moun ki, jistèman, ka ankadré byen é ki pran tan a yo réfléchi pou ofè on vwayaj ki ka kenn doubout, a pa, paske ni vwayaj é vwayaj. Mé tala sé on vwayaj solid. É donk, vwayaj-lasa, ében, zòt ké pé fè'y. Donk, zòt ka kriyé swa Mwaye, swa Maud, swa Milène, é fè enskripsyon a zòt, piski vwayaj-lasa, an sèten, zòt tout ki ké ni lokazyon fè'y, ében, zòt ké rètounen transfòmé, piski zyé a zòt ké ouvè asi onlo réyalité. Donk, sé sa an té vlé di zòt. Donk, nou ni émisyon radyo-la, é nou ni osi dé manifèstasyon ki ka òganizé. Bon, an ka koumansé pa di zòt osi ki, an lanné-lasa, nou kay ni on séminè, non a'y sé Kongo Ndiatotela. Kongo Ndiatotela, ében, sé on séminè nou ka fè si 2 jou pou nou rantré an dimansyon filozofik, spirityèl é syantifik a tradisyon Kongo. É tradisyon Kongo, sé ki nouri tout tradisyon a kontinan-la. Donk, nou ni onlo a aprann. É lè nou ka vin aprann tradisyon Kongo, ében, nou ka aprann plis si nou menm an péyi Gwadloup. Nou ka vin pou anrichi nou. Donk, an ja ka koumansé anonsé, é donk, sa ki entérésé, fò zòt manifèsté zòt pou nou pé sav adan ki dimansyon nou ka òganizé. Paske jénéralman, nou ka ni on sal pou nou, ki pa two gran, sé pou nou tout ansanm an nou, ansanm yonn é lòt, é pou nou pé pran tan aprann. Mé si ni plis moun, fò nou pran osi dòt dispozisyon. Donk, séminè-lasa, nòmalman, sé koté mwa d'mé nou ké fè'y, an tan tout moun ka sélébré 27 mé, sé nou ka pran tan konnèt sa nou yé. Donk, an ka koumansé ba zòt enfòmasyon-la, sé pou zòt pé ni tan òganizé zòt. Dakò? Donk, vwala. É ka nou ké di dòt? Ében, nou palé di vwayaj-la, donk sé bon, nou palé di sé konférans-la. É donk, nou ké ni osi misyé Klapopo, en, ka di zòt ki ké vini. É Klapopo, ki dèyè osi òganizasyon a vwayaj inisyatik-lasa. É Klapopo ka viv pa bò Matinik, mé ka fè on travay fòmidab. Avè on asosyasyon, non a'y sé Lakou Sankofa. Sankofa, sa vé di retour aux sources. Dakò? Sé retour aux sources. Donk, nou ka viré adan chouk a sa nou yé. Nou ka viré adan chouk a sa nou yé. É donk, i ké la osi pou Mwa de Lafrik. Mwa de Lafrik démaré. Yè, sé té on bèl kontré èvè gason a Cheikh, Marcus Garvey. É donk, ti désandan a'y ki vin palé di gran nonm-lasa, pou fè moun sav pou ki biten yo ka palé dè'y, pou ki biten moun-lasa enpòtan. É pou ki biten, ében, fò nou ouvè on zyé sèryé asi sa nou yé. É osi, a pa yenki pou pléré é plenn sò an nou, nou pa plenn sò ankò. Nou ka kontinyé travay. É donk, i vini pou té fè nou sav osi, ben, kijan i ka vwè évolisyon a sa nou yé, ki chimen pou nou pran. É éfèktivman, nou ka rann nou kont ki sa yo ka kriyé rènésans an nou, an ja di zòt i angajé, en, menm si yo fèmé bouch a yonn, sa pé ké anpéché ke ni 10 000 sòlda ké lévé si yonn pé. A wè, pas sé énèji a la divinité menm ki vlé sa, ki nou roupran sans an nou. É sé konsa, listwa a Lafrik, sé toujou sa. Toujou té ni dé péryòd otila, bon, ben, nou, adan istwa nou, nou pran dé so si tèt, mé lè nou sòti adan so si tèt-lasa, nou òganizé nou pou nou ay tibwen pi douvan. É sé sa nou ka viv jòdijou. Donk, ki moun kontan, ki moun pa kontan, ében, nou ka rouviv. É péyi Gwadloup ka rouviv osi. Tradisyon an nou ka rouviv. É ka routouvé plas a'y. Plas-la nou toujou té dwèt ba'y la, an péyi an nou la. Ében, nou ka rèpran'y. É sé pou ki biten on doktè, on syantifik, éjiptològ, non a'y sé Runoko Rachidi. Runoko Rachidi, sé yonn dé dènyé gran mèt a mannyòk a péryòd a Cheikh Anta Diop, Ivan Van-Sertima, é ki doubout toujou, li èvè, pa ègzanp, Théophile Obenga, Oscar Pfouma, tousa. Bon, mé, sav ki misyé Runoko Rachidi, i pa ka yenki palé anlè, i kay a la konésans dirèk, i kay an dirèk, an sous dirèk a konésans-la. É kijan i ka fè? Ében, i ka vwayajé tou lé lanné, i toujou ka vwayajé, i kay tout koté. Lanné-lasa, anfen, lanné pasé, an menm péryòd-la, nou touvé nou an Éjip. Alò, i anonsé i kay an Éjip. Mwen voyé mésaj ba'y, i di, mé mwen, mé an ja rivé o Soudan, en. Sé pou di ki i ka boujé anlo. É i kay chèché témwanyaj, i ka fotografyé tou sa i ka touvé, é i ka analizé, i kay Pérou, i ka chèché tras a Afriken tout koté dan lèmonn. Si ni on moun asi latè jòdijou ki pé èspliké zòt tout koté Afriken dévlopé, déplasé, ka yo pwodui asi planèt-lasa, sé misyé Runoko Rachidi. É ka misyé Runoko Rachidi ka di nou, i ka di nou, toutan ou ké rété kwè istwa a'w koumansé an tan a lèsklavaj, mantalité a'w ké rété mantalité a on èsklav. Toutan ou ké rété kwè istwa a'w koumansé an tan kolonizasyon, ében, mantalité a'w ké rété mantalité a on kolonizé. On moun, ében, kolon ka fè'y sèvi sèpliyè. Mé si ou vwè, ou sav, Istwa a'w koumansé dépi antan nonm parèt si latè, antan kilti vwè jou, antan sivilizasyon koumansé pran balan. Ou ké on fanm, on nonm doubout pikan. Pas nou ka kwè adan lavi, tou sa ou ka fè toujou pòtré a sa ou ka kwè vou menm yé. Men sa ou ka kwè ou yé toujou pòtré a sa ou sav ou yé. É sa ou sav ou yé pòtré a sa yo aprann vou ou yé. A wi. An ka rèpran'y. Toutan ou ké rété kwè istwa a'w koumansé antan lèsklavaj, mantalité a'w ké mantalité a on èsklav. Toutan ou ké rété kwè istwa a'w koumansé antan kolonizasyon, mantalité a'w ké rété on mantalité a kolonizé, on moun ki ka sèvi kolon machpyé. Men si ou vwè ou sav istwa a'w koumansé dépi antan nonm parèt si latè, antan kilti vwè jou, antan sivilizasyon koumansé pran balan, ou ké on fanm, on nonm doubout pikan, pas nou ka kwè dan lavi, tou sa ou ka fè toujou pòtré a sa ou ka kwè vou menm ou yé. Sa ou ka kwè ou yé toujou pòtré a sa ou sav ou yé. É sa ou sav ou yé pòtré a sa yo aprann vou ou yé. Donk, sa vé di, si nou vlé timoun an nou maché doubout pikan, annou aprann yo ka yo yé réyèlman. Annou ay an chouk a konésans-la, konésans dirèk, pou nou fè timoun an nou, ében, pran doubout a yo. Nou ka salyé Marie Géraldine ki ka kouté nou dépi Ayiti, piski an vwè'y konèkté, jistèman, donk sa bèl. Donk, nou kay fè on ti kanpo, nou ka kontinyé èsploré mizik Gwadloup. Zòt sav, en, avan nou kouté mizik-la, an ké èspliké zòt on biten. Pou onlo moun, ében, té ni mizik ayisyen, té ni on èspès dè kadans yo té ka jwé Gwadloup, Matinik, Giyàn. Épi sibitman, zouk an rivé blo, ében, tout biten chanjé. Wi, yo ka oubliyé kantité moun an Gwadloup, Matinik, Giyàn ki chèché ba mizik an nou on dòt balan é ki travay onlo pou ba mizik an nou on dòt dirèksyon. É sé moun-lasa, dan lé zanné 80, fen lé zanné 70, lé zanné 80, ében, yo chèché chouké adan sa yo yé. Sé déja travay-lasa on gran nonm yo ka kriyé Gérard Loquel té ja antamé. É dèyè, lidé-lasa fè pitit osi. É donk, onlo gwoup travay, onlo Gwadloupéyen dévlopé dé kalité stil mizik. É jòdi jou, apré 40 an zouk ka woulé, ében, onlo moun an Frans ki pa té konnèt péryòd-lasa adan kilti an nou, ka dékouvè, ében, té ni onlo moun ki dévlopé dé mizik, yo menm yo ka kriyé djaz. Ès sé djaz? Non, mé sé konsa yo ka konswa mizik-la yé. É donk, ni on albòm a on moun ki sé on éditè mizik pa bò Lafrans. É moun-lasa, ében, i pran tan a'y kolèkté onlo disk ki sòti andan lé zanné 80. Ében, i dékouvè ki Camille Soprane té fè on bèl travay. I dékouvè ki Marcel Louis-Joseph té fè on bèl travay, Edmony Cratère, Éric Cosaque, José Manclière. José Manclière, sé i ki dévlopé sa yo ka kriyé boulaka, ki vé di on lòt jan pou jwé bigin-la, mé asi batri, mé ki plis ka sanm swing a tanbou-la. Dé moun kon Patrick Jean-Marie, dé moun kon Max Labor, dé moun osi kon Caraïbes Jazz Ensemble é tousa. Onlo moun travay asi on dimansyon yo té vlé ba mizik a yo. Mé sa ki pèsé, sa ki maché, sé zouk-la. Sé vré, sé vré, sé vré, sé sa. Mé, antouka, jòdi jou, nou ni chans ki nou pé rèkouté sé mizik-lasa, é sé sa an ka pwopozé zòt dékouvè jòdi jou. Sé patrimwàn an nou, nou ka vwayajé adan. Ében, onlo timoun Gwadloup pa konnèt péryòd-lasa, é fò nou témwanyé di sa pou yo ay kouté. Sa sé konésans dirèk. Nou kay kouté on dòt mòso albòm-lasa, non albòm-la sé Kouté Djaz. Kouté Djaz. volim 1. I pati. Ében, nou té ka kouté album-la nou té ka palé dè'y la talè-la, ki sé jistèman Kouté Djaz, é mòso-la, non a'y sé Prière au soleil. Prière au soleil, sé Marcel Louis-Joseph. Marcel Louis-Joseph. Vwala, zò ka vwè balan mizisyen an nou té ni déja dépi an péryòd-lasa, é sa pa fini. Vwala. Donk, nou toujou chèché, nou toujou pwodui, nou toujou kréyé. É fò pa lésé pon moun fè nou kwè sé pa vré. Non, nou ni prèv-la anba zyé an nou. É é zòrèy an nou pé témwanyé di sa zòt sòti tann. Bon, adan ti moman nou kay viré, nou kay pran viraj a 11è an nou, é nou ka pran tan an nou osi palé di dé twa kèsyon. Épi adan lè-la ki kay koumansé la, ében, koté 11è, nou ké koumansé palé di sa yo ka kriyé métòd Kouma, é kijan pou nou konprann konèksyon a lang an nou. Nou kay koumansé fè tibwen istwa asi orijin a lang an nou, é nou kay fè osi tibwen analiz. Nou ni dé éléman an posté an simenn-la. Alò, prèmyé éléman-la, wi, Marie-Géraldine ka di nou, bon, nou ba'y on dòt lyen paskè i pa té ka rivé konèkté talè, nou pé di'y bèl bonjou. Bèl bonjou, li ki ka kouté nou pa bò Ayiti. Donk, nou ni dé éléman nou posté. Alò, si ou ni on men, nòmalman, pa menm té dwèt di zòt tousa. Prèmyé éléman-la, é dézyèm éléman-la, ében, ou ka vwè on ti zozyo, èvè on biten ki ka sanm on èspès dè, kòman an té di zòt, on dèmiwon, on dèmiwon. Ében, dèmiwon-lasa, ében, ki lyannaj ki ni? Nou ké pozé kèsyon-la talè, piskè kèsyon-la maké. É nou ké li'y, é nou ké koumansé fè on ti réflèksyon asi sa. Mé avan, fò an di zòt dé mo asi ka lang an nou yé, é asi ka métòd Kouma yé. Pou ki biten nou ka palé di métòd Kouma? Piskè évidaman, jénéralman, lè ou ka palé di li lang éjipsyen, pou tout moun, anfen, prèsk tout moun, sitou adan larèl oksidantal la, ében, pou yo tout, sé on alfabé. Mé ès zansèt an nou toujou li èvè on alfabé? Sé sa nou kay vwè talè. Donk, adan ti moman, i kay 11è, é apré, nou ké koumansé woulé asi kèsyon a métòd Kouma la, é pou zòt konprann pou ki biten, ében, sa fondé ki nou travay èvè métòd-lasa, pou nou pé sa li lang a zansèt an nou, é lè nou li lang a zansèt an nou, ében, oblijé chak fwa, prèmyé biten ka manifèsté, sé ki nou ka rann nou kont, sé lé menm mo nou ka sèvi èvè'y. Alò, dé pafwa, a pa menm vwayèl-la, mé nou sav osi ki ni dé lwa matématik, en. Sa matématik. Pa ègzanp, G é K ka bokanté plas adan lang afriken. Donk, si ou twouvé on mo ka maké, ka ékri avè G, ében, ou pé twouvé ka maké avè on K dan dòt koté. Donk, sé sa. Nou ké vwè sa talè. I ja lè, i ja 11è, nou asi ARS Radio, é nou ka kouté ti vyé, ti jénérik an nou. AIS Radio. Il est 11h. Il est 11h en Guadeloupe. AIS Radio 105.8. AIS Radio. Dépi AIS, mi radyo kon i fo. Pòté mannèv, asi 105.8. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents et arrachez votre patrimoine culturel. Mbote, djambo, ani sogoma, byen bonjou. Zò adan Renésans avè Djolo é asi AIS Radio. Renésans sé on émisyon otila nou ka pran tan aprann é konprann konésans syantifik é èspirityèl an nou. Pou ki biten nou ka di sa? Paskè, jistèman, nou sav ki adan tradisyon an nou, ében, syans é èspirityalité ka woulé ansanm, ansanm. An sav byen ki nou aprann, nou tout aprann, pas mwen menm osi an aprann sa, ki adan konésans an nou, adan lavi, ében, èspirityalité ka woulé on koté, donk èspirityalité sé rèlijyon, é ka woulé asi on bò, é syans ka woulé asi on lòt bò, ki vé di, ében, nou, adan sa nou aprann é adan jan nou lévé, yo fè nou konprann osi, lasyans sé pa té on bon biten, lasyans pa té ka maché avè ladivinité, lasyans pa té ka maché avè spirityalité. É donk, onlo moun ki adan rèlijyon, sitou sa ki adan sèkt a rèlijyon, anfen, bon, yo tout, si ou byen gadé, anfen, zafè a sèkt-la, a kijan ou ka nonmen yonn pa rapò a on dòt, sé on dòt kèsyon. Mé antouka, moun ki adan rèlijyon, le pli souvan, yo pa vlé pa tann palé di lasyans, piske yo ka konprann ki lasyans sé lènmi a Bondyé, lènmi a spirityalité. Ében, zòt ki ka kouté émisyon-la dépi nou koumansé, en, nou koumansé dépi mwa d novanm, ében, zòt ka rann zòt kont ki a pa sa, paski lòm, nou ké woudi, en, lòm si latè, lòm si latè, asi baz a sa nou ka twouvé an tè-la, é asi baz a tou sa moun ja chèché, yo ka rann yo kont ki lòm, lòm, menm si i té an koumansman, menm si i pa té ko on nonm kon zòt, kon tout moun si latè jòdijou, ében, lòm si latè dépi apéprè 8 milyon lanné. 8 milyon lanné. Mé ay palé sa èvè on moun a rèlijyon, i ké di'w non. Pas pou'y, i ké pran baz asi le déluge. É i ké di'w konsa, sé 3000 an, 4000 an, é i pé monté pli lwen. Non, lòm si latè dépi omwen 8 milyon lanné. Vwala. Pas sa sé on biten ki ka bouskilé onlo moun ki adan rèlijyon, piski yo pé pa admèt, yo pé pa konswa ki lòm si latè dépi osi lontan, piski pou yo, yo ké di'w sa pa maké an liv-la. Sa pa maké an gran liv-la, donk si i pa maké an gran liv-la, i pa vré. Mé yo pa rann yo kont, byen souvan, sé lòm ki ka maké sa i vlé adan on liv é ki ka di Bondyé palé, Bondyé di. Mé zansèt an nou ka di nou, pa bò Lafrik, ki Bondyé pa palé ba pèsonn. Tou sa Bondyé ni a di, i ka di an kréyasyon-la. Donk, lè ou sa obsèvé kréyasyon-la, lè ou sa li kréyasyon-la, ében, ou ka konprann ki mésaj ki adan. É sé on mésaj ki valab pou tou sa ki ka ègzisté. An ka woudi, on mésaj ki la pou tou sa ki ka ègzisté. Donk, nou ka rann nou kont an réyalité ki zansèt an nou rèsté pran pou réfléchi pandan prèsk 200 000 an. É sé réflèksyon syantifik a yo, asi baz a sa yo réfléchi, asi baz a sa yo analizé, asi baz a tou sa yo dékouvè, ki fè yo konprann yo tou piti, tou piti, tou piti, tou piti, pas ni on konsyans ki ka gouvèné tout biten ki ka ègzisté. Konsyans-lasa ka gouvèné tout biten ki ka ègzisté. Ében, sé konsyans-lasa, onlo moun ka kriyé Bondyé. Vwala. É donk, sé réflèksyon syantifik a limanité ki mennen'y asi chimen a spirityalité é asi chimen a rèkonnèt ki ni on konsyans ki ka dépasé tout biten é ki ka aji touléjou é vibrasyon a'y ka manifèsté. Donk, adan tradisyon a zansèt an nou, pa chèché pon koté yo ké rakonté zòt on Mési vini é i pasé pa la, i fè mirak la, i ay, non. Pas pou zansèt an nou, pon moun pé pa konnèt Bondyé réyèlman. Ou pé konnèt yonn dé fasèt, ou pé konnèt yonn dé fwèzè a'y, mé ou pé ké janmen pé konnèt li a 100 %, sa pa posib. Ou pé janmen pé défini'y a 100 %, sa pa posib. Sé konsidiré, an ka woupran imaj-la, sé sa on moun pé konnèt adan vi a'y, di sa ki ka ègzisté, sé konsidiré ou té ay asi plaj Riflèt, èvè ou ka pran on men sab. Ou pé ni èspwa ou ké pé konté konmen grenn sab ki an men a'w. Si ou pran tan a'w, pétèt ou pé rivé a konté yo. Mé akoté a sab-la ki an men a'w la, i ni tout sab-la ki asi plaj-la la. É sa, sé sou sa ou pé jen pé ni tan konnèt adan vi a'w. Ében, sé sa. Ou pé pa konnèt ladivinité totalman, ou pé pa konnèt li totalman. Donk, sé pou ki biten, adan sèten tradisyon, pa ègzanp, aka lé Bambara, yo ka di'w, Dieu indéfinissable, inconnaissable, bon au comble de la bonté, pur au comble de la pureté. É sé pou ki biten osi, adan tradisyon a zansèt an nou, yo ka di'w konsa, ében, yo pa ka mandé Bondyé ayen, piski Bondyé pa ka entèvyenn adan vi a pèsonn. Lè an ka di i pa ka entèvyenn, sa vé di i pa ka pran pati, i pa ka pran ni pou yonn ni pou lòt. Pas kòm i sé on énèji ki pir, on énèji ki pir, é yo jis ka di on pè-mè, ki vé di i ni tout prensip a féminen, tout prensip maskilen mélanjé adan'y. Pas si ou vlé fè on imanité é on mond ki òganizé, on inivè ki an ékilib, fò ni féminen é fò ni maskilen. Ében, si Bondyé sé on nonm, ében, biten-la mò. Sé dézòd. Si Bondyé sé yenki on fanm, biten-la an dézòd. Donk, fò ni ékilib-la. Donk, zansèt an nou konswa ki Bondyé, ében, i ni dé prensip-la adan'y. Piski sé li ki ka bay lavi, ka bay lavi tout koté. Donk, sé sa. Sé sa nou té vlé di. Donk, nou vlé fè zòt konprann ki sé konsa, sé adan sa nou sòti, sé sa nou érityé. É donk, pa ni pon pwoblèm pou nou mété syans é wouchach adan sa nou ka fè, sirtou si nou ka prétann nou sé dé moun spirityèl. An ka di sirtou si nou ka prétann nou sé dé moun spirityèl, fò pa nou pè ay asi téren-lasa. É donk, zò ka vwè ki sa ka oblijé nou vwè lé biten on dòt jan, vwè lé biten on dòt jan. Donk, jòdijou nou kay koumansé asi kèsyon a métòd Kouma la. Mé pou nou palé di kèsyon a métòd Kouma, fò nou fè on ti kanpo pa dèyè, é fò nou viré gadé dèyè pou nou pé sa konprann. Donk, pou nou pé sa konprann ka ki métòd Kouma é kijan lòm rivé a ékri konsa, ében, fò nou sav ola zansèt an nou sòti. An té ka di zòt lòm si latè dépi omwen 8 milyon lanné. Pandan 8 milyon lanné-lasa, i pasé 5,5 milyon lanné apéprè, en, sé on baz nou ka ba zòt. A pa on rézilta a la virgil prè, ében, i pasé prèsk 5,5 milyon lanné yenki asi kontinan afriken. Pa té ni nonm té ka viv dòt koté ki asi kontinan afriken. É kòm sé té on koté ki té ni onlo solèy, é kòm lanati pa fè ayen an travè, i ba lòm sa i té bizwen pou i té viv byen adan kondisyon-lasa. É kòm ni onlo solèy, ében, i ba'y on koulè ki ka pwotéjé kò a'y pou édé'y rézisté, pou édé'y rézisté. É zò ka vwè sa, moun ki enmé chat, zò sav ki ni tout kalité èspès chat. Zò ni chat ki ni onlo pwèl, lè sé livè, lè sé yo ka rété adan koté ki ni livè. Zò ni chat ki ni pwèl kout. Zò ni chat ki san pwèl. Sé toujou on adaptasyon on èspès touvé pou i viv la i lévé la. Zò ni Matinik, ni on bèt yo ka kriyé on chyen fè. Chyen fè sé on chyen ki pa ni pwèl anlè'y. É moun ka rèspèkté bèt-lasa paskè yo ka di sé on bèt ki mistik é ki ka chasé mové lèspri. An pa étidyé sa, an pé di zòt sé vré, sé pa vré. An ka di zòt sé sa kwayans, kwayandiz a pèp Matinik ka di. Donk, lòm trapé sa i té bizwen pou i té viv. É pandan on tan, ében, lòm té ka viv si kontinan afriken la, é i dévlopé sa yo ka kriyé Lanpi Afriken Inivèsèl, on anpi ki diré pandan plizyè dizèn milyé lanné. Nou poko ka palé di Léjip la, en, nou ka palé ankò on gwo, gwo préistwa. Bon, mé sé lé lengwis ki ka fè travay sèryé asi lang afriken ki dékouvè ki ni on péryòd lang-la ka rèsté stab pandan onlo tan. É lé mo lang-la dévlopé an péryòd-lasa ka témwanyé ki té ni on òganizasyon sosyal é ki sé té on anpi. Épi apré sa, yo ka vwè ki on moman, ben, lang-la ka koumansé diféransyé, ki vé di ni migrasyon. Vwala. É donk, nou sav ki jòdijou, asi baz a sa nou ni kòm rèchèch, ki ni on konèksyon dirèk ant lang an nou, nou ka palé jòdijou Gwadloup, é lang a péyi Léjip, péyi Léjip. Mé ola Éjipsyen sòti? Ében, pou nou pé sa konprann sa, ében, fò nou ay chèché adan dokiman pou nou pé konprann. Ében, dokiman nou pé ay chèché, sé moun ki maké é moun ki viv antan Léjip té ka ègzisté é ki vizité Léjip, ki vwè èvè dé zyé a yo, é sé moun-lasa, ében, yo témwanyé. É sé moun-lasa ka di'w Éjipsyen, ében, sé Afriken, piski yo sòti an fen fon a Lafrik. Yo sòti adan zòn-la ékwatè-la ka pasé la, ki vé di koté Tanzani, Kenya. Sé la yo sòti é yo rèmonté le Nil é on lè yo vin twouvé yo ka viv an Éjip. Alò, misyé Diodore de Sicile, ki sé on istoryen a tan a'y, ki vizité Léjip koté lan 100 avan tan a krétyen, ka di nou, adan on liv i maké, non a'y sé Bibliothèque historique, liv-la sé, tòm-la sé 3, donk liv 3, dakò? I ka di nou : « Les Éthiopiens disent que les Égyptiens sont une de leurs colonies qui fut menée en Égypte par Osiris. Ils prétendent même que ce pays n'était au commencement du monde qu'une mer, mais que le Nil, entraînant dans ses crues beaucoup de limon d'Éthiopie, l'avait enfin comblé et en avait fait une partie du continent. Ils ajoutent que les Égyptiens tiennent d'eux, comme de leurs auteurs et de leurs ancêtres, la plus grande partie de leurs lois. C'est d'eux qu'ils ont appris à honorer leurs rois comme des dieux et à ensevelir leurs morts avec tant de pompe. La sculpture, l'écriture ont pris naissance chez les Éthiopiens. Les Égyptiens se servent de caractères qui ne sont propres qu'à leur nation. Mais les uns sont à l'usage de tout le peuple et appelés vulgaires pour cette raison, et les autres sont sacrés et connus seulement des prêtres qui s'en transmettent l'intelligence de père en fils. Les Éthiopiens ont aussi deux sortes de caractères, mais ils sont communs à tout le monde chez eux. Dans l'une et dans l'autre nation, les prêtres observent le même ordre et les mêmes coutumes. Ceux qui sont dévoués au culte des dieux se purifient de la même manière. Ils sont tous rasés et vêtus de même, et ils portent tous un sceptre fait en forme de charrue. Les rois des peuples portent aussi un sceptre semblable, et ils ont sur la tête un bonnet long terminé par une espèce de houppe et entouré de ces serpents qu'on nomme aspics. Les Éthiopiens allèguent encore d'autres preuves de leur ancienneté sur les Égyptiens, mais il est inutile de les rapporter ici. » Alò, byen souvan, an ka di ki pansé senbolik a on pèp pa jen ka disparèt. Ében, sé sa sé Étyopyen-la ka di. Lè nou ka palé Étyopi, annou mèt nou dakò. A pa Étyopi-la nou konnèt jòdijou la la, non a'y avan fen a 19yèm syèk, sé té Abisini. Étyopi-la nou ka palé la, sé jistèman zòn-la la nou sòti di zòt la la, la ékwatè-la ka pasé. Téritwa-la ki té la la. Ében, sé sa ki Létyopi. An réyalité, Étyopyen, sa vé di figi brilé, donk sa vé di on nèg. Donk tout Afriken, nòmalman, sé Étyopyen. Si ou gadé byen, tout Afriken sé Étyopyen. Bon. Mé yo ka di'w ki tout tradisyon a yo, ében, tout tradisyon a Léjip sòti a kaz a yo, é ékriti a yo menm sòti a kaz a yo. É yo ka di'w ki yo ka dévlopé lé menm kilti, lé menm mès é labitid. Pas pansé senbolik a on pèp pa disparèt, menm si yo oblijé pèp-lasa chanjé lang, chanjé mès é labitid, menm si ou dépòté yo, menm si ou mété an èsklavaj, ki kontinyé dévlopé menm pansé senbolik-lasa. É sé pansé senbolik-lasa ki ni on gwo rèsponsabilité adan jan on lang ka kréyé. Donk, lè ou vwè nou ka di lang an nou sòti adan lang éjipsyen, sé pou fè moun sav ki on lang pa ka kréyé avè on kout bagèt majik an dé, twa lanné. Non, sa sé on biten ki ka pran tan. É dépi an tan-lasa, avan menm Léjip fòmé, lang an nou ja ka koumansé konstwi. A, sé sa vérité-la. É nou ni prèv a sa nou ka di. É an ka èspéré zò ké rété kouté émisyon-la tou lé dimanch, pas nou ké piti a piti, nou ké ba zòt éléman pou pwouvé zòt sa nou ka di. A wi, nou ka ba zòt konésans dirèk la. Vwala. Donk, asi baz a sa, ében, nou ka rann nou kont ki ni on jan sé Éjipsyen-la ka ékri. Vwala. Mé, a pa akaz a yo yo aprann ékriti-lasa. Ékriti-lasa té pi ansyen. Piski zò ka vwè ki ni dé senbòl yo ka sèvi èvè'y é ki sé dé senbòl ki pa ka ègzisté an péyi Léjip. Zò ké vwè, pa ègzanp, ki adan sé désen-la ka réprézanté zannimo-la, zò ké vwè ni jiraf, zò ké vwè, pa ègzanp, ni éléfan. É ès té ni jiraf adan zòn-lasa? Non. Vwala. Donk, sa vé di, konésans-lasa, ékriti-lasa fòmé avan menm Léjip lévé. Sé pou di zòt ki ékriti-lasa ansyen, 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 mé lang-la i ka pòté la osi ansyen, ansyen. Mé kòm sé zansèt a lang an nou, sé pou di zòt dépi konbyen tan lang an nou asi latè, i ka koumansé konstwi. Ola laten té yé an tan-lasa? Ola grèk té yé an tan-lasa? Ola lang arab té yé an tan-lasa? Ola lang akadyen, araméyen, tousa, fénisyen té yé an tan-lasa? Ében, i pa té ko ni sa. Sé nasyon-lasa pa té ko lévé. Yo pa té ko lévé. É lang an nou té ja koumansé konstwi. Vwala, sé sa nou té vlé di zòt. Donk, pou onlo moun, dépi misyé Champollion té fè travay a'y, ében, yo ka konsidéré ki lang-la sòti adan, pou li, lang-la sé yéwoglif-la, ében, sé on alfabé. Dépi ou plasé alfabé-la, dépi ou konnèt ki senbòl, ki lèt ki dèyè chak senbòl, ében, ou ka enkolé'y, ében, ou ka konstwi on mo, ében, ou ka li. Piski sé sa nou ni labitid fè èvè laten, èvè grèk, èvè ébré, èvè arab, èvè lang fransé. Mé an réyalité, non. Non, mézanmi, a pa konsa, a pa konsa sa ka woulé. Pandan lontan, ékriti a Éjipsyen sé pa on alfabé. Alfabé sa vin ta. Pas déja pou yo té koumansé, déja, é sé misyé Cheikh Anta Diop li menm ki ka èspliké nou sa, adan Civilisation ou barbarie. I ka èspliké ki, o koumansman a ékriti-la, ében, poko ni dimansyon fonétik-la nou konnèt la, la fonétik ki ka bay alfabé-la. Poko ni sa. Sé skrib-la ka koumansé mété fonétik adan lang-la pou nonmé mo ki sòti a létranjé, moun pa andéwò. Non a moun pa andéwò ki ka vin vizité Léjip, ében, yo ka fè fonétik. Pouki biten? Pas non a yo pa vlé di ayen adan lang afriken. Sé konsidiré an ka pran on mo ris é an ka mété an lang an nou. Mé an ké ékri an fonétik, piski sa pa ni on sans réyèl pou nou, nou ka pran'y pou jan-la nou ka sonné'y la. Mé nou byen apenn di ka mo-la vlé di. Alòski on mo afriken, ében, kèlkèswa mo afriken-la, adan lang éjipsyen, i vlé di on biten. É sé konsa zò pé konprann kèsyon a farawon. Pas on farawon, dépi sé on Afriken, ében, non a'y vlé di on biten adan lang afriken. Sa oblijé. Dakò? An di zòt Ramsès, pou vré pwononsyasyon a Ramsès, sé Massira. É Massira, ou kay an péyi Banbara jòdijou-la, ou ké twouvé moun ka pòté non-lasa. Sa vlé di on biten. Alòski si ou pran Sargon, pa ègzanp, ou biten konsa, sé non-lasa pa vlé di on biten adan lang afriken. Dakò? Donk, yo sèvi avè dé éléman fonétik pou yo maké non a sé moun-lasa, piski yo pa té pé maké avè fonksyònman a lang a yo, a ékriti a yo. Épi, apré sa, on dimansyon alfabétik ka rantré, piski yo ka twouvé on jan pou ékri é pou ékri de fason pou sé Grèk-la pé osi maké tèks a yo avè lé menm senbòl. É sé konsa dimansyon alfabétik-la ka pran lanmen adan lang-la. Dimansyon alfabétik-la, ében, bon, sé Grèk-la ka rivé koté 300, lan 300 apéprè, mé fò sav ki réflèksyon asi dimansyon alfabétik a lang-la ka koumansé koté 1500 avan tan a krétyen. 1500 avan tan a krétyen. Mé avan, poko ni alfabé. Alò, kijan yo té ka fè? Ében, sé Misié Diodore de Sicile ki ka ban nou solisyon-la ankò on fwa. É donk, i ka mété on tèks déwò pou fè moun sav kijan, jistèman, zansèt an nou té ka ékri, ki sistèm yo té ka sèvi pou ékri adan lang a yo. É malérèzman, sa ki rivé, sé ki moun pa kenn kont di sa sé boug-la ékri, é sa ka kréyé, jòdi jou, sa ka kréyé dé difikilté. Alòski tout biten klè adan sa yo ékri, dakò? Donk, sé sa ki enpòtan pou nou chèché, dakò? Alò, misié Diodore de Sicile, adan menm bibliyotèk istorik-la, mé adan volim 2 la, piski talè-la an ba zòt on sitasyon a volim 3, i ka di : Pour ne rien omettre de ce qui peut servir à la connaissance de l'Antiquité, nous devons dire quelque chose des lettres éthiopiennes auxquelles les Égyptiens ont donné le nom de hiéroglyphes. Ces lettres se composent de figures d'animaux, de membres du corps humain, d'instruments ou d'outils employés dans les arts, et ce n'est pas de la réunion des caractères ou des syllabes que résulte le discours écrit, mais de la signification métaphorique attachée aux objets dessinés, signification que l'exercice seul de la mémoire apprend à retenir. An ka rèpran é an ké komanté. Pour ne rien omettre de ce qui peut servir à la connaissance de l'Antiquité, nous devons dire quelque chose des lettres éthiopiennes auxquelles les Égyptiens ont donné le nom de hiéroglyphes. Dé rèmak asi sa kanmenm. Ou ka vwè, i ka di les lettres éthiopiennes, i pa di les lettres égyptiennes. É sé byen sa an té ka di zòt talè-la. Sistèm a maké lasa, ében, sé on sistèm a maké ki kréyé avan menm Léjip. Mé sé Éjipsyen-la, ében, yo voyé'y monté pi ho. Mé sistèm-la té ja ka ègzisté. Sé pou ki biten, ében, kwa-la tout moun ka palé la, lakwa Ankh, solèy pou nonmé ladivinité, ében, nou ka rètwouvé sa gravé asi dé wòch an Afrik di Sid, adan dé vilaj ki sé lé pi ansyen vilaj yo ja twouvé asi latè, en. Sé dé tras a dé vilaj ki té la dépi omwen 100 000 an, dakò? 100 000 an, ant 100 é 200 000 an, oké? É nou ka twouvé kwa Ankh la. Mé si yo maké kwa Ankh la, sa vé di osi yo sa nonmé'y. Donk sa vé di sistèm a maké la ja la. Ékriti-la, sistèm a ékriti-la ja la. Bon. Apré, fò nou di ki i ka di nou sé Éjipsyen-la kriyé karaktè a yo yéwoglif. Non, sé lé Grèk ki té ka kriyé yéwoglif. Zansèt an nou kriyé lang a yo les paroles divines, la parole sacrée, la parole de Dieu. Vwala. Donk, lé moun ka di zòt konsa, zòt sav ni dé pastè ka di zòt, wi, fò zòt li la parole de Dieu. Ében, yo menm pa konnèt li la parole de Dieu, paskè yo pa konnèt li yéwoglif-la. Koumansé pa li tèks a zansèt a'w, é ou ké li la parole de Dieu, paskè sé sa vré parole de Dieu la. Zòt ka vwè sé on modèl, é zòt ka vwè sé menm istwa-la. An toujou ka di zòt, limanité, sé on sèl istwa, sé on sèl gwoup moun ki diféransyé. Mé yo ni on chouk, tout moun sòti an menm chouk-la, é apré moun pran dé dirèksyon diféran. Donk, enfòmasyon-la, si yo ka kriyé Labib la parole de Dieu, sa vé di yo té ni konèksyon èvè pèp-lasa, é kòm yo vwè tèks a yo, yo té ka kriyé konsa, yo menm yo ba tèks a yo non la parole de Dieu. Mé si zòt vlé sav pou ki biten la yo ka kriyé Labib la parole de Dieu, ében, sé paskè sé Éjipsyen-la té ka kriyé lang an yo la parole de Dieu. Sé sa osi on pakèt moun ka kriyé, anfen, on gwoup moun, on lo moun ka kriyé Medu Neter. Yo ka di'w Medu Neter, mé sé on konvansyon. Fò ou sav ki a pa konsa zansèt an nou té ka pwononsé, sé on konvansyon a éjiptoloji klasik. Medu, pawòl, é Neter, la divinité, le sacré, Dieu, dakò? Mé nou pé di osi sé Djom Tara, Djom Tara, si sé pou nou pwononsé kòrèktèman, paskè Djom sé lang, Djom sé pawòl, é Ntara, Ntara sé non a la divinité osi. Donk, zòt ka vwè, é si sé pou nou pé nonmé réyèlman, ében, nou pé twouvé mo-la. Bon, mé sa sé on parantèz. Alò, i ka di yo konsa, Ces lettres se composent de figures d'animaux, de membres du corps humain, d'instruments ou d'outils employés dans les arts, et ce n'est pas de la réunion des caractères ou des syllabes que résulte le discours écrit. Dakò? Donk, i ka byen ba zòt analiz-la, zòt sav byen, lang éjipsyen, sé onlo senbòl yo ka désiné. Mé i ka di'w pou li, a pa on alfabé, a pa silab. Dakò? Sé pa konsa ou ké rivé li'y. Pouki biten i ka di sa? Pas lè ou vwè i ay an Éjip, i entèwojé dé moun. I entèwojé dé moun ki konnèt é i mandé yo kijan yo ka ékri, kijan yo ka li. É sé sé moun-lasa ki bay témwanyaj-la. Sé poukwa i ka viré maké sa dan liv a'y, Bibliothèque historique. Sé dé liv ki an lign, an PDF si entènèt, en, i gratui, a pa lapenn kouri ay achté'y an magazen, en. Donk, ou ké twouvé'y si entènèt, i gratui. Dakò? Bon. Donk, i ka di'w, c'est la signification métaphorique attachée aux objets dessinés. Signification que l'exercice seul de la mémoire apprend à retenir. Donc, c'est la signification métaphorique attachée aux objets dessinés, signification que l'exercice seul de la mémoire apprend à retenir. Ka sa vlé di? Sa vlé di ki zansèt an nou, ében, lè yo ka maké, si yo bizwen palé di on ti poul, ében, yo ka désiné on ti poul. Tou senpleman. Si yo bizwen palé di on tab, yo ka désiné on tab. O komansman, sé sa. Mé lè ou vwè lang-la ka pran balan, konésans-la ka pran balan, filozofi-la ka pran balan, yo ka twouvé ki ni dé mo pi an pi an pi konpliké pou yo maké. Bon, nou pé konswa ki sistèm-la ka sèvi konsa pou maké, lè nou ka pran, pa ègzanp, nou ka désiné sa nou ka vwè. Bon, an bizwen désiné, an bizwen palé di on kaskèt, an ka désiné on kaskèt. Mé, zòt sav ki ni dé mo ki ka nonmé dé biten nou pé touché, nou pé vwè, mé ni dé mo osi ki ka nonmé dé biten nou pé pa vwè, nou pé pa touché. Lanmou, désiné lanmou, ékri lanmou ban mwen. Désiné lanmou ban mwen. Désiné kouraj, désiné fòs, kijan ou pé fè? Ou oblijé sèvi avè dé senbòl. É donk, ka yo kay fè, ében, yo kay fè sa yo ka kriyé métafò. An lang fransé, yo ka di'w on métaphore, c'est le transport à une chose d'un nom de quelque chose qui en désigne une autre. Dakò? Le transport à une chose d'un nom qui en désigne une autre. Dakò? An vé di, si pa ègzanp, an vé di Lafrans, an ka di, wè, an ka monté an frijidè-la. Ès frijidè sé non a Lafrans? Non, an ka fè on métafò. Mé lang éjipsyen, ében, i ni on métafò, on dimansyon métaforik adan, mé sa, i natirèlman métaforik, sé sa. I ka fè métafò, mé sa on jan natirèl akaz a'y. Mé lang an nou sé menm biten. Nou ni métafò. Zò anvi vérifyé sa? Bon. Ében, sé la an ka rivé avè zòt, avè sé ègzèsis-la nou té fè la. Alò, an sav ègzèsis-la kasé tèt a onlo moun. Non. Zòt byen travay, mèsi. An ka woudi zòt sa, zòt byen travay. Pas ni dé moun ki ban nou dé répons ki té solid, ni dé moun ki di sa yo té ka vwè, sé sa an té mandé zòt. Donk, nou kay rèvin asi sé ègzèsis-lasa, é nou kay di zòt, en, ka ki ni. Alò, ni dé moun ki fè, ki pawtajé, ni dé moun ki komanté. Alò, prèmyé ègzèsis-la, nou kay vwè, sé on bra ki ka kenbé on biten ki ka sanm on zé adan. É nou ka di, ben, gadé désen-lasa byen, é dapré zòt, di nou ki sans skrib-la té ka ba désen-lasa, on men ki ka kenbé on zé. Dakò? Alò, pétèt, en, sa ba zòt onlo, pétèt sa kréyé difikilté pou zòt. Mé fò zòt sav ki, fò zòt réfléchi. Prèmyé biten pou zòt vwè, prèmyé biten pou zòt vwè adan sa, sé ki, éfèktivman, men-lasa, i ouvè é i ka kenbé on zé. Wi, zòt ni rézon, sé on zé, sé on zé a on gwo zozyo yo ka kriyé otrich. otrich, dakò? Donk, zò ni rézon di sé zé a otrich-la. Mé an ké fè zòt rimaké kanmenm ki sa skrib-la vlé fè zòt konprann la, sé jès-la. Jès-la. É jès-lasa, sé konsidiré zò ka vwè sa ki an men a moun-la la, sé konsi i ka lonji'y ba on moun. Ki vé di, ében, si i ka lonji'y, sa vé di skrib-la ka mété tibwen, i ka mété tèt an nou an machen, i vlé fè nou konprann ki sé ofè i ka ofè on moun on biten. É donk la, sé la an ka pozé zòt kèsyon-la, é an ka mandé zòt, mé lè ou vwè on moun ka fè zòt kado on biten, oké? Lè ou vwè on moun ka ofè zòt on biten, ében, ka i ka di, pa ègzanp, zò ay vwè granmanman zòt, zò fè on ti konmisyon ba'y, é lè i viré, ében, i ka ba zòt on ti mango. Alò, lè i ka ba zòt mango-la, ki mo i ka di? A, enmé pran ti ègzanp-lasa. Ében, granmanman zòt, i fasil di zòt mi. Mi, dakò? É sa sé on mo onlo moun konnèt, en, paskè ki Gwadloup, ki Gwadloup, ki Matinik, ki Ayiti, Ayiti, yo ké di men, pa ègzanp, dé pafwa. Oké? Ében, mo-lasa, an lang éjipsyen, ni menm sans-la. Sé sa, menm sans ki lang an nou. Si nou ka tradui sa an fransé, nou ké di, pa ègzanp, mi, adan lang an nou, sé tiens. Mé an lang éjipsyen, sé prends. Mé sé menm biten-la, dakò? Donk, zò ka vwè, sé sa skrib-la ka fè. Sé sa skrib-la ka fè. Ében, zanmi an nou ki ka kouté, lé frè, lé sè, fanmi ki ka kouté nou, an ni anbisyon ki, èvè senbòl-lasa, zò ké konprann ka ki on métafò é kijan lang éjipsyen ka woulé. Pas si nou pran prensip-lasa, ében, nou ké dékouvè ki tout èksprésyon a lang-la, a lang éjipsyen-la, tout gramè a lang éjipsyen-la, é onlo mo a lang éjipsyen-la, ében, sé menm mo ki nou ka sèvi èvè jik jòdijou. Mé sé lè nou chèché dimansyon métaforik a lang-la, ében, nou ka rivé twouvé sa. É donk, pa ègzanp, menm lè ou vwè nou ka analizé, nou ké vwè ki nou ni dé kalité mi adan lang an nou. Ni on mi lè pou bay, donk on mi lè ou ka ba on moun on biten, mé ni on mi osi lè ou ka di on moun, mandé on moun gadé on biten ki ka pasé, ki ka fèt anba zyé a'w. Ében, si an vérité lang an nou sòti adan lang éjipsyen, ében, menm jan nou ni dé kalité mi, fò an lang éjipsyen osi tini dé kalité mi. Ahan, ahan. Sa lojik, sa matématik. Ès sa ka ègzisté? Ében wi, pas ni on mi ki vé di pran an lang éjipsyen, é ni on mi ki vé di gadé. Mi ki vé di gadé, é ki sòti adan on vèb, non a'y sé maa. Maa. Ki vé di bay. Maa, sa vé di bay. Dakò? Ofè. Mé maa, sa vé di gadé. Oké? Donk, menm jan nou pé di, mi on ti poul ka travèsé lari-la, ében, menm jan osi, yo pé di konsa, ében, mi. Mi, i pé di osi mi on chat anba kouch-la. Donk, sé menm strikti-la. Dakò? É ou ni osi imi, imi, ki vé di ki adan'y, ki an mitan a'y, ki la. Oké? Nou pé di mi manman ka di, paskè i ni on sans a voici, voilà an lang fransé. Mi manman ka vin. Wi. Ében, tou sa ka ègzisté. An ka voyé on bèl bonjou ba on moun ki fè on bèl travay o nivo a lang-lasa, sé misyé Titò Dégla. É pas i té ka fè tout on travay asi sa é prézanté diféran dimansyon a mi adan lang an nou. Mé la, pou sa i ni kòm baz a travay, i ka di ki sa sòti adan, é dé pafwa i pa ka afirmé, i ka di sa té ké ka sòti adan lang fransé me, ki vé di met. An-an. Gran rèspé pou Titò, mé mi sé mi. Dépi konbyen milyé lanné, mi sé mi, mi sé bay, é mi sé gadé osi. Donk, ou di té ni on mi optatif, wi, sinon mi optatif, wi. É gran mèsi pou ou, é mèsi ankò pou travay-la ou fè la, piski sé sa ki ban mwen anvi ay pi lwen. Donk, ou pé di osi mi bab, wi, é ou pé ékri èvè lang éjipsyen-la, sa pa ka chanjé pou on sans, piski sé menm sans, menm biten-la. Sé menm biten-la. É donk, nou kay pwofité di kèsyon a mi-lasa, ki sé mi gadé é mi bay, pou nou pé sa fè on klèté asi on mo. On mo nou pa tèlman enmé yo kriyé nou konsa. Menm jan tini mi pou gadé, ében, mi sòti adan on vèb, enfinitif a'y sé maa, ki vé di gadé. Maa. Maa sé vwè, maa sé bay. Ében, ni on sistèm adan gramè a lang éjipsyen, sé ki ou ka mété vèb-la avan é ou ka mété pwonon pèsonèl-la a lafen, kon on sifiks. Donk, lè nou ni maakou, pa ègzanp, maakou vé di vwa. Dakò? Maakou, sa vé di vwa. Mé son ou an lang éjipsyen ka vin o pou nou. Donk, zò ka konprann pou ki biten yo ka kriyé on pati moun mako. An pa jiré a lantèn, non, sé travay nou ka travay. Donk, on mako, sé on moun ka véyé moun. É rasin-la, sé vèb maa, ki vé di vwè, gadé. Maakou, sa vé di ou ka gadé mwen, ou ka véyé mwen. Sé sa sa vé di. Dakò? Mé mako ni dé sans. É an sèten, lé gran nonm ki travay asi lang-la é ki konnèt sa, yo sav ki mako ni dé sans. Ou ni on sans a on moun ki ka véyé, pas tala sòti adan gadé, maa, an lang éjipsyen, gadé. Mé, lè ou ka di mak, dé pafwa yo ka di'w mak ou yo ka di'w makou. Mak, sé gadé, menm jan nou ka di mi, ében, ou ni osi mak, mako, ki sé moun-la, jistèman, ki ka ba fanm lajan, ka ba fanm tout biten, é fanm-la pa oblijé ba'y ayen. Annou di sa konsa, annou rèsté adan métafò nou. Madanm-la pa oblijé ba'y ayen, é jistèman, pétèt madanm-la ni on moun i pi enmé, ki pa ba'y ayen, mé i enmé tala, mé tala ki ka ba'y tout biten-la, i pa ba'y ayen. É sé boug-lasa yo ka kriyé mako. Ében, mak, sa vé di pwotèktè. Mak, sa vé di notab. Mak, sa vé di on moun ki ni lajan, on moun ka pwotéjé. É donk, zò ka vwè menm an lang fransé, lè yo ka di on boug, on pwoksénèt, yo ka di on mak, dakò? I ka pòté non a'y byen, pas mak, sa vé di pwotèktè. É on mak ka prétann ki i ka pwotéjé sé pwostitiyé-la. An réyalité, i ka fè lajan a'y asi do a sé madanm-la. Dakò? An pé di pwostitiyé, annou di sé ti jènès an nou, kijan yo té ka kriyé sa isi? Yo ka di fanm a lacho. Dakò? Yo ka di fanm a lacho, ou yo té ka di dam Gabriyèl. Dam Gabriyèl, pou ki biten? Si ou gadé adan lang an nou, ében, pa bò Lalwizyàn, Gabriyèl sé on chimis di nwi. Dakò? Dam Gabriyèl, yo té ka kriyé sa. Alò, enfòmasyon-la, sa sé défen Guy Cornély ki té bay sa, lé dam Gabriyèl. É moun pa rann yo kont, la palè d'jistis-la yé la la, ében, sé té katyé a lé dam Gabriyèl dan lè tan. É lè lé bato té rivé, ében, sé a moman-lasa yo té ka fè pi bèl lajan. Bon, nou fèmé parantèz-la. Donk, mak, sa vé di pwotèktè, sa vé di pwisan, sa vé di fò. É an di zòt, adan lang afriken, G é K ka bokanté plas. Donk, ou pé ni mak, mé ou pé ni mag. É an lang laten, ka nou ni magnum, magnus, ki vé di pwisan, ki vé di fò. Donk, magnum, magnus, sé pou sa ou ni on boug nwa, sé Charlemagne, dakò? Vwala. É an lang anglé, i bay mighty, pwisan, kon yo ka di, Nou ni on, an ka oubliyé non fanmi a'y, prénon a'y sé Francis, sé on gran chantè Trinidad ki sòti adan, pa sav si zansèt a'y sé té Gwadloupéyen, Matiniké, mé sé té on gran wa kalipso a Trinidad, tout moun konnèt li anba non a Mighty Sparrow. Sparrow, sé zozyo-la yo ka kriyé mwano-la. Mé sé on ti zozyo, mé sé on ti zozyo pwisan. Éfèktivman, boug-lasa ka chanté. I ka chanté kalipso byen, mé lè boug-la fè tan chanté on ti, kijan yo té di sa, on slow? Wè, on ti slow ba'w. Alò, boug-la ni on vwa èkstraòdinè. Dakò, Mighty Sparrow. Misyé on gran nonm ki pòté onlo, onlo adan patrimwàn kiltirèl an nou, an nou, wi, an nou afrodésandan, an nou Afriken ki fèt pa lòt bò loséyan-la. Donk, zò ka vwè, sé pou ki biten an di zòt, en, ou ni dé mo kon, alò, zò ka vwè, èvè lang an nou, nou pé aprann timoun maké byen. Ka ki on mèk, yo ka di an lang fransé, un mec, ében, sé on nonm, mé sé on boug ki, yo ka di sé on macho. Mé menm mo macho, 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 cho, sé on mannyè pou pwononsé K-la. Dakò? Donk, sé on macho, an réyalité, sé on mako. Si nou ka fè rèlasyon-la, kijan lang-la mofwazé, ében, K pé bay ch osi. Nou ni prèv-lasa, piske ou pé di kikongo pou di non a lang a lé Bakongo, ou pé di tshiluba pou di lang a lé Baluba. Donk, zò ka vwè ki é tchi ka mofwazé, sa ki vé di son K é son tch ka mofwazé. Donk, lè yo ka di'w macho, nou té pé di osi mako, dakò? On moun pwisan, on moun ki, vwala. É donk, timoun an nou, èvè sa, yo pé konprann pou ki biten yo ka di Magnus, Magnum, mé osi magnétique, magnétisme, magnitude, dakò? É donk, zò ka vwè tout mo ki sòti adan rasin-lasa. Èvè sèl ti mo mako-la, tout moun pé pa vé pa tann palé dè'y la la. Dakò? Donk, sé tou sa pou fè zòt pran konsyans a valè-lasa. Mé nou pé pa palé di métòd Kouma si nou pa nonmen non a moun-la ki dékouvè sistèm-lasa. É ki rèdékouvè kijan zansèt an nou té ka maké. É sé sa nou kay vwè talè, mé avan nou kay fè on ti kout mizik, nou kay fè on ti pòz. Kouté, djambo, zò adan Renésans avè Djolo asi AIS Radio. Ah, an ka imajiné sa an di la, la ka boulvèsé on pati, mé sé toutafè natirèl, lézòm. Ah, mésyé é dam, frè é sè ki ka kouté nou. Wi, ében, avè on tou piti ti mo konsa, non sèlman nou ka pran konsyans a valè a lang an nou, mé nou pé aprann timoun an nou maké tout lang byen. Si moun ki ni pwoblèm pou maké òtograf, ében, yo pé konprann. É si ou èspliké yo sa, ében, yo pé jen fè fòt-la adan mo-la. É sé sa osi. Avan, yo té ka di nou konsa, pa palé lang a'w, pa palé lang an nou, pas si nou té palé lang an nou, nou pa té konnèt palé fransé. Ében, zò ka rann zòt kont ki, an réyalité, blag a mas. Èvè lang an nou, ében, nou pé palé nenpòt ki lang dan lèmonn. É kòm lang an nou sòti adan chouk a onlo lang dan lèmonn, piski sé pa Léjip onlo pèp sòti pou yo ay konkéri lèmonn antyé, ében, dépi ou konprann kijan lang a zansèt a'w ka fonksyoné, ében, sé menm mékanik-la dan nenpòt ki lang. Sa vlé di zansèt a'w ba'w on zouti ki ka pèmèt timoun a'w aprann nenpòt ki lang dan lèmonn antyé rapidman. Pi vit ankò ki aprézan. É sé sa pou nou chèché, sé sa. É sa nou ka fè la la, sé pou nou ay pi lwen, sé pou nou avansé. Alò, an té ka palé zòt di sa, é pas ni, sé tou sa an ka di zòt la la, sé métòd Kouma. Métòd Kouma, sé métòd pou di, pou palé. Kouma, pa chèché lwen. Ka sa vlé di? Zò ni menm mo-la an lang an nou, nou ni menm mo-la ki sé kamo. Kamo sé pawòl. Kamo sé on pawòl yo di'w. Donk, sé on métòd pou di. Ében, sé li ki, on ti boug non a'y sé Dibombari Mbok, sé tala ka vin pou konférans-la la. É sé li ki fè moun konprann, pas i ay vérifyé, konésans dirèk, zò ka ouvè ankò, i ay vérifyé sa Diodore de Sicile é dòt moun té di, dé moun kon pwofésè Sauneron, ki té on gran éjiptològ an tan a'y, ki té ay dan kolòk du Caire avè Cheikh Anta Diop. Ében, lè i vérifyé, i rann li kont ki sé on réyalité. Si zò vlé ay vwè pi lwen ankò, ében, kijan zansèt an nou té ka ékri mo kalbas? Onlo moun ka di nou lang an nou sé on mélanj, sé on mélanj a lang amérendyen, sé on mélanj a lang fransé, anglé, panyòl, tout biten, é dé twa tras a lang afriken. É wi, yo ka maké sa, en. Pas sé sa yo té konnèt an tan-lasa. Alòski prèsk plis 80 % a lang-la, sé lang afriken. Dakò? É donk, yo ka di nou, lè yo ka mandé yo ègzanp a mo amérendyen ki an lang-la, yo ka di'w mo kwi, sa sòti adan lang amérendyen. Ében, la, nou kay fè on démonstrasyon pou montré ki sa pi ansyen ki lang amérendyen é ki sa sé on mo afriken. Mo afriken. Bon. Pou fè zòt konprann on biten, yo ka di nou, apò amérendyen konsidiré, sé Amérendyen-la té tèlman enpòtan adan péyi-la, ki lè ou vwè, yo té ni chans lésé dé mo adan lang-la. Ében non, pas prèmyé rèsansman ki ka fèt, dakò, prèmyé rèsansman ki ka fèt an Gwadloup, lè ou vwè yo koumansé mennen dépòté afriken, ka di, sa fèt an 18yèm syèk, koumansman a 18yèm syèk, ében, 1735, yo ka di yo konsa, donk 1735, sé apéprè 90 an apré prèmyé gwo rivé a sé zansèt afriken an nou, lé prèmyé krèy afriken ki rivé an Gwadloup. Donk, apéprè 90 an apré, ni 35 000 moun ka viv asi téritwa a Gwadloup. Asi lé 35 000 moun, ou tini 78 % a nèg, 20 % a blan. É tout rèstan-la, sé afranchi, sé milat, sé yonn dé twa milat, sé yonn dé twa métis, é dé twa Amérendyen ki ka rèsté si téritwa-la. 90 an apré lé prèmyé Afriken rivé. Èspliké mwen an kijan 2 ou 3 % a Amérendyen pé simé on menm mo asi tout téritwa-la. Non. É si nou pran ka a Ayiti, Ispanyola, sa pi enpòtan ankò. Sa pi enpòtan ankò. Ispanyola, ében, sé 30 000 afranchi milat, 35 000 blan é 500 000 Afriken. Donk, sé pwa a kominoté pi enpòtan la ki enfliyansé lang-la. É sé la mèt pansé senbolik a lang-la yé. É donk, tousa pou rézoud dézyèm ègzanp an nou, nou bay, nou montré on dèmi won èvè on ti zozyo. Alòs, pou di zòt, an réyalité, sé on kalbas, en. Sé on kalbas. Lè yo ka di kalbas é yo ka di kwi, sé menm biten, adan pansé a zansèt an nou. É anplis di sa, zò ni on ti poul la, non, sé on ti kay, on ti kay. An fransé, yo ké di on cailleteau, on pitit, pitit a on kay. É pou ki biten? Alò, kèsyon-la sé, adan sé dé désen-lasa, a avi a zòt, ében, ki lyannaj ki ni ant lé dé? Sonjé, nou adan kèsyon a métafò. Kijan yo ka nonmé sé biten-lasa an lang an nou? Ès ni on lyannaj ant non a sé dé éléman-lasa adan lang an nou? Bon. Ében, an ké di zòt déja ki ti kay-la ka pasé, sé senbòl a on òfèlen. Dakò? Bon. É kalbas-la, nou sav kijan nou ka nonmé'y an lang-la. Ében, sé kwi. Dakò? Mé rasin a mo-la, rasin a mo kwi, sé kou. Paske ou ka di kouwi. É kijan ou ka nonmé ti poul, ti zozyo adan lang, bèt ka volé adan lang afriken, sé kou. Donk, zò ka vwè ni lyannaj-la, sé kou é kou. Dakò? Sa vé di, lè ou bizwen di kalbas, ében, skrib-la ka maké dé éléman ki ka sonné menm jan, pou sèten ou pé twonpé'w. É apré, i ka mété on senbòl pou fè vwè sé vrèman kalbas-la. Mé si ou konnèt nonmé kalbas-la, ében, ou twouvé mo-la. Mé si ou pa konnèt nonmé, kijan yo ka nonmé kalbas-la an lang afriken, ou nonmé ti poul-la, ében, ou li mo-la kanmenm. Ou li mo-la kanmenm. Donk, mo-lasa, sé kwi. Dakò? Mé an di zòt talè-la, é an ka ba zòt on lòt ègzanp, zòt ké vwè sa ka vérifyé, an di zòt ki son K é son tch ka bokanté. Ében, kou-lasa, ko osi kè ou ka rètwouvé adan lang afriken pou nonmé ti zozyo, bèt ka volé, ében, sé sa yo ka kriyé tcho a kaz an nou. É zò ka vwè sé menm lidé-la ki dèyè. Piski ti kay-la la, zò ka vwè, donk, sé ko ou kou, ében, sé on òfèlen. Mé ka nou ka di lè nou ka vwè on tcho, bon, ba, ou ka di tcho, manman'w mò. Ében, si manman'y mò, sé on òfèlen. Dakò? Pansé senbolik a on pèp pa ka disparèt, menm si pèp-lasa ni on istwa ki oblijé chanjé lang, ki oblijé chanjé mès é labitid, adopté dòt mès é labitid, adopté dòt fonksyònman yo enpozé'y. Pansé senbolik a on pèp pa ka disparèt. É sa ou ka vérifyé'y chak jou. Donk, sé sa lyannaj-la. Sé sa an té vlé di zòt jòdi jou. Donk, ben, nou ka bout, nou ké rèpran adan pwochen émisyon an nou. Bon, an ka koumansé pa di zòt dimanch pwochen, an pé ké la. A, an pa pléré, an. An pé lésé zòt tousèl, an. Ké ni on émisyon ké préparé èspésyalman pou zòt, pou zòt pasé ti randévou a zòt la, sa byen. É nou ké kontinyé dévlopé dòt biten alantou a sé mo-la an ba zòt la la. Donk, dimanch pwochen, nou ké ansanm. Menm si an pé ké an studio-la, mé nou ké ansanm é nou ké kontinyé travay ansanm é dévlopé konésans an nou. Dakò? Bon, ében, sé lè pou ouvè lantèn, en, nou ka ouvè lantèn, 05 90 90 54 10 10, 54 10 10, 05 90 54 10 10. Si zòt ni on ti komantè, si zòt ni on biten a di, ében, sé lè moman pou zòt ouvè lawonn. Mèt Bwazòs, an sav ou, an ja tann vou bomaten-la, on dòt koté, an sav ou la. Alòs, bon, ben, téléfòn-la ouvè, ében, zòt pé entèvyenn si zòt vlé. Sinon, nou ka kontinyé, nou ké di ovwa talè. Oké? Nou ka kouté ti kout mizik? Ès nou ka kouté ti kout mizik? Mé wi, nou ka kouté ti kout mizik. Ahan, nou ka vwayajé an mizik Gwadloup. Boté, djambo. Zò adan Renésans asi AIS Radio, èvè Djolo. Nou sòti kouté misié José Manclier, en. Kouté, tann é vwè. Vwala. A, sa sé on mòso ki sòti an komansman lé zanné 80, 82, 83, dapré mwen. Sé an péryòd moun té ka chèché ba mizik Gwadloup on dimansyon, on dòt dirèksyon. É zò ka vwè ki a pa pas sé zouk ki pran komandman-la, ki pa té ni dòt mizik. Donk, nou ka di ovwa, nou ka di zòt byen mèsi tou sa ki kouté nou, é nou ka ba nou randévou dimanch pwochen pou on niméwo èspésyal. An ka di zòt, sé ké on émisyon anrèjistré, é nou ka kontinyé étidyé. É pétèt pwochen émisyon an ké an stidyo-la, pétèt an ké ni on sipriz pou zòt, mé pou lè moman, an poko ka di zòt plis. An ka di zòt kenbé fò, an ka di zòt, ében, wouvè zyé é damiso, piski sé tan a kannaval, é wouvè zyé asi tradisyon an nou, obsèvé byen, piski lè 18 févriyé, nou ni on konférans ki entérésan. Vwala. Donk, nou ka di ovwa é nou ka di, kon nou di, en, nou ka rèvwè dimanch pwochen. Bye. Dépi AIS, mi radyo kon i fo pou